Kardom, pini neli kethan ponjir alamjir athepi ke horhak. Horhak Karbi akhei ke isi kenangsot ajutang asenglo. Inut amonit akai, adamasar, ajutang, horpo bongpho, chokchetik ke amethang aphanta arhi arje longle. Lapen aso asu aphanta kereng kithi ajutang ta pachok longle. Asonthotsi horhak avete kereng kithi ajutang ta papleng un-e apotsi kenangsot binong. Kereng ajutang ke Hemphu si Rangmukrang aphan thanlo. Kithi ajutang ke Thireng Vangreng mate Hajabe si pirthe amonit atum aphan thanlo. Thap hor keplang ke Kareng Terangpi, Kading Terangpi si thanlo. Rangmukrang aso pensi bongchin bongkrok keman alamo ke ilitum chinihurlo. Lapusi pajirmi ponpelo. Non ke horhak aputhaksi neli than-ikpo. Bongchin sirkep, damdam isi, hortibuk isi, sang mate munsin anchohui isi, chipu sirkep, chikip sirkep, do aling tame. Horhak ahormei ebong. Hak kengdo tame, akeng kave tame, thap pame, pe amung dipthip. An henlo horhak kisik ketanglo. Mate la aphansi horhak kepulo. Horhak kepon nangji adim mate ajutang ke lahai along henlo. Peng Hemphu karkli, vo kartap, achikle anengpi, apei apo, ong nihu ahem, ningve ningdo ahor kachethondam. Chojun lapen chomkan ahut jongsi mirkoi keloji do pulote. Lapen chojun peng karkli ahut ke hakpho nangji, nihu, ingjir arlo, sosophili, kur asar lapen rek asar la-an henlo. Bonta chojun abangke phoithom arklidet lote vophong isi pusi kalakha. La apotsi vophong kapachok ahut ke horhak sirkep nangji. Athe labangso ahut abangke kur asar, arloso anihu, ingjir arlo adar, lapen sosophili adar ta parju nangji. Adam asar lapen vo kartap ahut ke hakthom vetji. Lahai ke ari mate tirikam kalite amethang, ingjir arlo, sosophili la-an ta chok. Vo kartap ahut abangke sikdun abang ave mate tong thekthe pulote tirikam ehak anta chok. Ta kisik nangji ke athak kejongpon atenglo. Chomkan ahut kenangsot ke hakphli vet. Ningve ningdo mate arong chipidun abangke kur asar mekar atum ta pondun tame. Seta horhak atidong dolongle. Mirkoi lolete chomkan ahut ke horhak avelo. Horhak arlo bongchin sirkep kethap-i nangkok atheke lapuson henlo, okorjang mate achor do seta jutang chokche atum ke horhak keponji aron ave. Apotsi penanso apharman inut ebong, hortibuk adun ebong, singnam apharman ebong, adip apharman ebong, damdam adun ebong, hortibuk adun ebong, lapen horhak ahormei ebong. Sitame chomkan ahut abangke damdam hortibuk apharman le puthakthak seta bongchin abangke nerkep vetji, athe kamno ahorhak ke horhak ahormei ave. Horhak kinundam nangji adim ke peng Hemphu karkli adam asar ahorhak ba ningve ningdo ahorhak kalite ningve ningdo hor kachethondam ahorhak ke ahem aripi abangsi rungdun pen noksek alongsi nundam nangji. Chojun ahut ke ahem aripi rungdunsi horhak adai alongsi nundam nangji. Horhak aman ke ingjir arlo sosophili aphan ke thengsong aphak a-ok kengsi lodunpo. Nihu aphan ke okborsi lodunpo. Rek asar, rong asar aphan ta ok kengsi lodunpo. Chomkan ahut ke amethangsi apihini ahorhak adai alongsi odam nangji. Rungdun longle. Rong tong tangdet lote ako chinghorpon thusi hongkup alongsi che-odam nangji. Lapen hadaksi man chipipo. Horhak kevan atum aphan hormu kangtangsi lodun nangji. Lapu-an henlo pini horhak aputhak kethan pajirmi ke. Lapen ahokpet ke ove kimi aphan panongsi thanlo. Kedeng kedengde ke alanglitum aridengsi dolo. Athe pinile oso pusitame penap ke nangmanpo hem aripi ba mate hem aripo. Lapen nelita aron ateng alothui pen ensi doklo. Methang le kapahancha alam kali. Apotsi ilitum anuttin ahem aripi ta horhak kisik thek nangji ke kenangsot. Khei jutang le kachinghon do binong pulote athe jutang ke ephan irire, irire, ilisi ridam nangji. Bonta non ilitum kachoklem ke lapuson pinak. Bang angthum ke phidam thek, methang angthum ke chiphi thekthe. Asonsi mandetlo. Methang angthum kachiphi thekji aphan methangsi bor-i nangpo, ason son abidi pen tame lasonsi panglumtet pen jutang aputhak krungsai amei pado lonang. Ove kimi aphan lamjai apor kipipon nangji. Lamsai birta alo, radio, Facebook, WhatsApp pen ke-ongdung avarsai along jutang aputhak lamjir kethamdun pachimit mepin anlote Karbi ajutang chingthur thekvekji pusi ning kachethedo. Athe lahai henlo ilitum chethan chemum achatailo pusi neli kehokdam. Karju kaporhi atum si kechok kechokche alamthe ke ingsaipo pen kenangsot do pulote ri tarlippo. Ahok lahai avarsai alongthot, ako lahai avarsai alongthotsi kaporhi atum kechok kechokche alam pachini thupo. Lason le padambom lote kadokave ta chini thekreppo. Ta apor alam dokok apotsi kejutsi neli rat aphan choningri alamthe ke lapu henlo, vangnon bangphutin ta khei apharman, longri apharman, jutang apharman, ove kimi apharman, jakong angdi chitira kengkam chejor paserongra sai do-an pachun pachethang lonang, kardom.